Programu inanso ya Zodiac Exclusive nthawi imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana amene nditamaduza nkhani zomwe zikuchitika mdziko lino. Ine ndi Franklin Mtambalika ndikupempheni kuti tikhalire limodzi. Programu yathu ya lero tikucheza ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe, her worship the mayor of Lilongwe City, Esther Sagawa. Takulandirani programu yathu ya lero. Aiziko mwambe. Kaya muli bwa? Ife tili bwino kaya muli bwanja Mtambalika. Simukuyankhula ndi mphamvu. Tili bwino kwambiri nditu. Mukuyenera kukhala munthu wosangalala chifukwa izi zimene mukafuna kuti mukhaleko mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Zona. Dream come true. Dream come true. After struggle, after going through zose bajama nino God can only become God after going through heavy refinery. Zona. Nde papa indeed after zose zijatunapanga koma zategadi. Nde tionetsetse no kuti zimene tinkafuna zono tichita bwanji mzinda wa Lilongwe. Ngakhale muli ndi chaka chimodzi kuti mugwire ntchito. Nde kuti September 2025 nthawi yene khala kupita kumapeto. Ndizoona tili ndi nthawi yochepa yoti tigwire ntchito iyi komano sindifuna nditenge nthawi imene yatsalapo iyi kumangotenga kuti poti ndi yochepa ndi zinthu zina zake sachitiki. Miyezi imene ilipo iyi ndi miyezi yonena kuti tikhoza kupanga apa ube zinthu ziwiri zitatu zoti zikhoza kusinthika muno mu mzinda wathu wa Lilongwe. Ndiponso despite kuti pa miyezi imene tikufuna tipange maziko okuti azaoneke ingakhale pamene nenda choka mu office munomu. Wina amene adzabwere kuzakhalanso meya wa mzinda wa Lilongwe adzaona kuti ayi groundwork inayambika inachitika. Iye azapitiriza kupita pamenepo chifukwa it's not about inendeka komanso ndi mzinda wonse tikusiye pabwino anthu ena adzakutengereso pamenepo agwireponso kudzafikiranso pinaso choncho nde tikuonetsa zoti tikukodi ndi kuti chikuyenda tikachita choncho. Alipo ena amene amafuna atakhala mfumu ya mzinda meya ngati mmene muli pakali pano. Mwina kukhala meya ndi ntchito yotani? Kukhala meya si ntchito yamasewera. Inu mukudziwa ine nakhalapo ngati deputy mayor. Deputy mayor uja timangodziwa zinthu zina mwina pamwamba. Komano kukhala no mayor weniweniyo ndi ntchito yayikulu kwambiri. Ndipo ni ntchito yonena kuti kupanda kuyigawa bwino nthawi zikhoza kuvutirapo pang'ono. Koma si chinthu chodandaulitsa kwa wina wake amene angafuna kukhala meya kuti ayi ndikhoza kumakatopa kapena ntchito imakhala yayikulu ayi. Ntchito ina iliyonse imene Mulungu ampatsa munthu amadziwa kunena zoti uyu ayikwaniritsa. Nde ngati zinatheka kukhala meya ndoti anandidalira Ambuye kuti ndikwanitsa. Mukati si chinthu chophweka mwina mutati masula kuti ndi chani chimene mukuona kuti kukhala meya mumafunika kupanga ABCD chifukwa mwakhalapo deputy imene mufotokozera pano ndi amene muli pa chongolero tsopano? Kukhala meya ndi chimodzimodzi ngati kuti ndiwe head amene kuyenekera kuti no uzionetsetsa zimene zikufunika kuchitika mu mzinda uno zikuchitika. Komanso kuyang'ana dera lina lililonse kuti apa paende apanso paende. Kuyang'anira mzinda wa Lilongwe si chinthu chophweka chifukwa anthu amene ali muno ndi anthu ambiri. Komanso sitimayang'anira gawo limodzi lokha kumakhala magawo ambirimbiri. Kutanthauza kuti ngati ili subject kapena amene timachitira kuja ku sukulu timakhala mwana wa sukulu mmodzi koma ma subject 4 5 6 7 ndimeneso zilili ngati kukhala meya. Umafunika tsiku lina lililonse uzidziwa chikuchitika ndi chani mu mzinda uno kodi tingagwire pati chifukwa chokuti musayiwale kuti mzinda uno ndi capital ya Malawi. Ndi akamanena kuti panchombo penipeni pa Malawi ndi kuno ku Lilongwe. Ndi mukuona sonokha ndi mmene zikukhalira mu mzinda wathu muno mukungoyenekera kuti muoneke kuti ndi panchombo ndithu kapena kuti capital ya Malawi. Mwafotokoza bwino kuti Lilongwe si mzinda chabe ndi capital ya dziko la Malawi. Nkhani ya umve ndi imene anthu akukamba kwambiri mdziko lino kuti Lilongwe yanyanya kwambiri nkhani ya umve. Sindikudziwa kuti muli ndi maprogramu otani ofuna kuonetsa kuti anthu mu mzinda umenewu akukamba lokoma mzinda ukhale wooneka kuti yayi ukupereka chidwi kumayikonso amene akutiyang'anira kapena amene amatumiza anthu awo kudzagwira ntchito ku dziko lino. Nkhani ya umve imakhala yosowetsa mtendere makamaka kwa ineyo. Mukuvomereza kuti muli umve mu Lilongwe?
ndinene kunena kuti ndiyo nkhani ya umve ndiyosokoneza mutu kwambiri kwa wina aliyense amene amazifunira zabwino chifukwa umve umabweretsa mavuto osiyanasiyana kuphatikiziraponso matenda amene akhoza kuwononga ingakhale mzinda wathu uno tikudziwa inu kumakhala kolera imayamba chifukwa cha umve mu mzinda wathu uno nkhani ya umve tikunena kuti ndiyosonkherana chifukwa chokuti ifeyo eni sitikutengapo mbali kwenikweni kuonetsetsa zoti zinyalala zathu tizitayi kapena tizisiye poyenerera ino munga mwina mwamva masiku awiri atatu apitawa tikupanga launch Mayor's Clean and Green City campaign komanso name and shame ndizomvetsa chisoni kuti munthu umakhala uli mgalimoto yako ndikunyamula zimabotolo zija ndikungoponya pena paliponse ukuyenda osasunga ukati kumene ukupita zimakhala zomvetsa chisoni kunena zoti mumzinda monse muno mukamayenda wina aliyense amatha kungoganiza kuti ndidye nzimbe pano ndipo nditayire makoko pamene ndilili pano kapena nditayire makoko anthochi pamene ndilili pano zimenezi jazi ndi zinthu zonena kuti ngati ifeyo aini yake amzinda titakhala kuti tikukonda mzinda wathu tikhoza kuonetsetsa zoti tizikaponya moyenerera kuponya mabini amene ife tingakaponya zimenezi jatera tiri kuchita ngati mogwirizana anthu komanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe nayo namatolera zinyalala zija mu nthawi yake ndikazisiya kuja kuntaya ndikuti tikhoza kuthandiza kuti mzinda wathu ukhale wabwino kutaya zinyalala mwachitsanzo minibus pa window pa minibus mukuvomereza kuti ndiye kuti mwina palibe malo amene anthu atha kutaya zinyalala kuti Lilongwe palibepo wina aliyense amene akuyenekera kutaya zinyalala akuyenda chifukwa sungadziwa olo bini itakhala kuti lipotero poponya bwanji zinthu mbini pamene galimoto ikuyenda ndi zabwino kunena zoti pamene mukuyenda muli galimoto sungani zinyalala zanu kafikeni pamalo pamene pali bini and chimakhala chodabwitsa chonena kuti tomwe ife tikapita maiko ena timakaonetsetsa zoti zinyalala zija tukaponya mbini kutanthauza kuti kunoko sili malabada kuti lamulo likuti chani kapena kuti site yathu tikhoza kuyonda motani chifukwa ine nditati ndayikonda siteyi mwapandekha ndikumaonetsetsa kuti ndikupanga zimene zikuyenekera kuchitika kutaya zinyalala moyenerera inunso nkuyikonda tithandizana koma mabini walipo oti anthu atha kutaya kuzinyalala alipo nkhaniso ina ndi imeneyo mabini tili nawo koma ndosakwanira so pano tikunena zoti Mayor's Clean and Green City Challenge sikungokonza kokha koma muone mapartners ena so atibweretsera mabini tayikani mabini wa modelo taponyani mabini wa modelo koma mmene muli mabini athu inu mukadzati mwayenda mudzapeza kuti bini yo lipotero posidadzadze wina waponya pasi isadadzadze kapena wina wakhuthula anthu adazolowera kutero anthu anazolowera koma tikufuna kuti anthu asinthe nde mwasintitsa bwa mindset change tiwasintha ndithu chifukwa chokuti ino zija tinanenaponso nthawi ino tinazoti tikautengera ufulu wathu kwambiri tiononga nazo dziko lathu chifukwa ena akamauzidwa kuti musataye zinyalala pamenepo amanena kuti ndili ndi ufulu tsono ufulu umenewo wakusokonezanso chifukwa ufulu umenewo ujakolera ikadzabwera tsopano sadakhale mdindo wabwino ndiye mukati mukupempha nzika zokhala mu mzinda umene kuti zizijambula malo amene ndiosaoneka bwino nkukutumizirani zithunzi kuti inu mukagwireko ntchito mwanjira ine muvomereza kuti ogwira ntchito anu sakufikira madera amenewo kapena sakudziwa chimene akuyenera kuchita mu mzinda wa Lilongwe chimene tikufuna kuti anthu onse tiwatenge tikhale nawo pafupi tikhale ngati ntchito tikuyigwira tonse limodzi tikufuna kuti tonse tioneke kuti tikugwira ntchito limodzi ife khonsolo ya mzinda wa Lilongwe komanso anthu tigwire nawo ntchito limodzi challenge imeneyi kwenikweni ndi cholinga chonena kuti one ife nzika tikhale ndi responsibility yodziwitsa site yathu mwa njira yabwino chifukwa nthawi zina ena amafuna adziwitse site ija mongo kalipira mongo kuti akudandaula kwambiri koma site sakudziwa kuti chikuchitika ndi chani chimene chimachitika nthawi zina nzonena kuti sitingafikire pena paliponse ngati ineyo meya maso anga sangakhale pena paliponse nimadaliranso ena ogwira ntchito kuno kuti andithandizire koma pamene ife tikuona inunso mukhoza kuona pena mukationetsera pasi pali bwino ndi njira imodzi yopanga kuti upanga identify ma hotspots zinyalala kapena amene sali bwino anthu aja akatithandiza panga identify malo aja ife lipire tikakonzepo chifukwa panali nthawi ina imene tinakapanga identify malo kukakonza kukhumudwaso after 2 weeks ukapeza kuti zinyalala zabwereraponso responsibility anthu alibe koma anthu anu ogwira ntchito ndokwana kukupatsani information imeneyi kuti tapitani kwakuti sikuli bwino zipangizonso muli nazo zipangizo zogwirira ntchito tikafika pamalopo poti tikachotse zinyalala zilipo mukumbukirani nthawi ina tidapita kukachotsa zinyalala tinayuza ngakhale matipa amene ali asire kanso tinayuza JCB imene ali asire kanso
komano kuti kanenano kumbali azipangizo zoti zimagalimoto zija zimatolera zinyalala zija ndiye mwina sitinganene kuti tinazo zokwanira koma zikakhala zinyalala zambiri timachotsa and site tikuonetsetsa kuti mwina tikhale nawo magalimoto amene ajokwanira inu mukudziwa kalekale kunali magalimoto ochotsa zinyalala amalipeza mmakomo koma zachotsa zinyalala zimene zija zindi zotheka zikho zabwereranso ndi mmene chitukuko masiku ano chikuyendera ndi mmene tikuonera kuti president atha kuchita tofuna tikonze zinthu zija kuti misewu imene president atha kutimangira Dr. Lazarus Makathe Chakwera igwirizane ndi ukhondo umene ukuyenera kukhalamo ngati mu capital city. Chavuta nchani chifukwa tayendapo misika ingapo mzinda umenewo ngakhala ogwira ntchito anu kudandaula kuti masaje akuvuta mawiri bala akuvuta zimene amavala kama gloves akamagwira ntchito awo sizikupezeka zimenezo. Tsopano imene imakhala kuti ngati timakhala ndi budget ya console ya Lilongwe chimodzi imene mapanga prioritize ndi health department imene anthu amene amagwirako ntchito tikufuna kuti wina aliyense adzikhala ndi udindo pamene ntchito imene akugwira chifukwa iwe sungapite ku ntchito kapena sungapite kokalima ulibe khaso sizingachitike. You need to report kuti ineyo katundu wanga kapena kuti to check kuti amene pa ntchito imene ndikagwirayi katundu oyenerera ndili naye chifukwa tikamayenda kapena tikayang'ana pamene tisungira katundu wathu ndimaona ndithu kuti masaji alipo kwanira ndimaona kuti masaji alipo kwanira ndi nthawi zina ndimatha kuyenda kuti ino tione kuti ntchito ikugwirika bwanji komanso pene makhala responsibility yawe mwina amene ukugwira ntchito pamalo paja panga ni report chakuti palibe ende anthu akutithandizira kwambiri silinganami. So ogwira ntchito anuwo sakupanga report ku office kwanu kuti tilibe zipangizo komano kuthekera kuti mutha kwapatsa ma resources muli nako ngati console awo ogwira ntchito amene mudawapeza nkukuza nzoti alibe masaje mudzauze kuti pitani kusire kansa kopatseni masaje kuti tayenda tumwachinsapo mu 25 23 munkawalemo anthu akudandaula zomwezo ndekuti singamaka mwaso zimenezi anthu akudandaula zimenezi ndoti ngati zimakhala choncho ndoti makhala ntchito yosikugwirika chifukwa yoti sitingakhale ndogwira ntchito nkupeza kuti alibe tsache ndikumapizowa zoti ndoti pamenepo ntchito sikugwirika ndekuti ingakhale yeso kuntchito sadapite chifukwa sangapite kokagwira ntchito panda tsache nkukanena zoti ine tsache ndilibe nkungokhala sitekhaso singalephera kugula tsache and nditi zinthu ting'ono timeneno we may demean our council sizoona kuti ndingalephera kugula tsache ngoti kumva nkhani zimenezi kwa inu nzochititsa manyazi kwambiri ndizochititsa manyazi kwambiri and ndikhoza noti ndikumveranso kwa inu unena zoti anthu amanena kuti masache tilibe chifukwa ingakhale ne kuti ndati ndikuyenda ondakhala kuti sinemeya ndikumpeza kuti ndilibe tsache ndimugulira tsache 100 waja 200 waja nkupuza kuti thandizeni esesani sitingakanike kupanga ku achieve ijeni yathu yagoya yathu yayikulu just because of kuti nakalibe tsache ayi. So kulolera zinyalala ndi nkhani ina koma kuti mukaziponyaso kuti imenenso ndi nkhani yayikulu mu mzinda wa Lilongwe ku mtaya ku mati area chani umene kuti 38 ndi mtaya umene wautsa mapiri pachigwa anthu ambiri otsata zachilengedwe akudandaula kuti mzinda wa Lilongwe mwina mukulephera kupanga manage mtaya umene uja mukumataya kuti zinyalala zimenezi paka nali pano mtaya umene tinawo ndi umodzi umene uja 38 and mtaya umene uja wina aliyense amene amatolera zinyalala ingakhale awa tinapanga privatize kuwalemba ma private waste collectors akatolera zinyalala zawo amayenera azikataya kumeneko wina aliyense amene ndi zinyalala ameneya akataya kumeneko chimene chimavuta nchonena kuti anthu aja akapita kumene kujokataya zinyalala zija angoponya akangofika pamene afikapo aponye zinyalala. Mukumbukira ulendo wina tinapita kakonzakonso kuntaya kuti tionetsetse kuti msewu uja ukhale m'malo mwake chifukwa unatsekeka chifukwa cha zinyalala aliyense amangoponya usiku uja kutani kodi kuponya zinyalala koma tinayika kwa polisi alonda amene amayang'anira tsopano koma chimene timafuna ifeyo nchonena kuti mtaya wathu zakhale wa standard yabwino ngati mene amapangira ina mtaya uja tugwiritse ntchito moyenerera chifukwa zinyalala zimene zija ndi ndalama mukapita panopa pano anthu akuchotsa manyowa pomwe paja mukapita panopa anthu amakhala panga zinthu zosiyanasiyana kupanga no select kuti izizi nzoti zikhoza kupanga decompose zikhoza kuonongeka nkupanga manyowa izizi ayi nkumazika padera koma console ya mzinda wa Lilongwe ili ndi maplani onena kuti tisamutse mtaya uja kupita ku Nalikuleho msewu wa Salima chifukwa tikuona kuti mzinda ukukula
mtaya ukuchepa komanso mtaya wake ukakhala standard yabwino yokuti zimene tikunena zija zoti mwina tikhoza kumasandutsa zinyala zimene zimapita mumagetsi kapena kuti kumapanga mabizinesi osiyanasiyana zikachitikira kumeneko. Koma ndi mapulani amene mwina sikoyamba kumva lero mudasankhaponso kuti mwina nsewopita kuna Thenje yeda nkati nsewopita kubunda pano mukuti mwapanga settle for chakunali kule nsewopita kusalima mudayamba kalekale zimenezo anthu akudandaulabe kumene kuchamakhala ku area 38 kuphatikizapo mabungwe amene amenyera za ufulu okhuzana ndi zachilengedwe musamutse lili mtayo umenewo. Mtayo umenewo kusamuka ndithu usamuka konse kunena kuti tipitense wana Thenje kapena kupita kuti ndi chifukwa chakuti tili nawo kukhumbo lonena kuti tifuna tisamuke ndithu koma kusamuka umeneko singangoti tisamuke chifukwa kuti mtayawo pavuta ndiofunika kuti tionetsetse zoti ingakhale umene tikupitako ukakhale malo oyenerera ndi pamalo oyenererapo kwina konseko ndoti anthu amene afuna kutithandizirawo amaona ndithu nkunena zoti apa sipatheka. Kodi ino simungakwanitse mukudikira ena akenso kuti akuthandizeni? Ndalama atu zimene console ya mzinda wa Lilongwe imapanga ndikukaona ndalama imene ife timayenekera kugwiritsa ntchito simakwanira chifukwa chokuti anthu samapereka moyenerera. Anthu amumzinda wa Lilongwe? Anthu amumzinda wa Lilongwe samapereka moyenerera. Ndikupatseni chitsanzo ino kuti tili ndi ma properties about 40,000 ife timatolera ma properties only 2,000 eno sapereka pa 40,000 pa 40,000 2,000 only anthu samapereka komano most of the times people expect kuti city itipatse the service ife tikuyembekezera kuti mutipatse ndalama tikupatseni service yoyenerera ndiye imakhala ngati kuti wina aliyense ndi blame game city kuti tipatseni ndalama tikagwirira ntchito koma most of the times if you see kuti anthu atakupereka pa 40,000 ndipo even titakhala tikutolera about 50% or 60% of it ndoti console ya mzinda wa Lilongwe. Mwazindikira liti kuti anthu ochepa ukhanda amene akumapereka ma city rates amenewo? Ma city rates mwazindikira liti zimenezi zikuzindikira zinazindikiridwa pakale ndithu chifukwa chakuti nkono chakenso mwina tinaonjezera ma revenue streams athu kuti mwina kapena tizitoleranso kuchokera pakuti chifukwa ma city rates okhawa anthu samapereka anthu timatha kunena zoti katseka manyumba siwonse amene amakhala ndi ujeniyayi kuti ndi nthumanzi kunena kuti akatitsekera nyumba chifukwa cha ma city rates ambiri sapereka. Ena kuti amene wambiriwa sakuperekawo ngandale they are politically maybe connected ndi mmaopa kuti tikatero nafenso tocha ya mchere ife tikamalemba ma invoice yathu ama city rates kuno sitimalemba pa ulingwa chipani chanji timangotenga ma invoice aja ndikumakapatsa anthu kuti iyi mulipire ndiye zoti uyu ndi wandale si wandale ife sitidziwa koma ife chimene timadziwa nchonena kuti awakuyenekera kuti lipira ndikuwuzeni maiko azinzathu ingakhale wandale amene amakhala responsible kupereka endi kunoko ineyo chambe maiko anzathu kwathu kunoko siziteka dziko lathu linoli ineyo ndi saname kunena kuti kunabwera munthu kuno nkudzanena kuti ine poti ndino andale nyumba yanga musanditsekere ndisalipire ma city rates nende nam anyamata anu sakuuzani zimenezo ngati amawauza munene sadanduzepo ngati iwo amawauza kuti ine ngwandale musatseke ine sadanduzepo koma nkumalekerera zaka kumadutsa anthu ambiri chiwerengero cha anthu ochuluka osapereka ma city rates inu nkumaona kuti azili bwinobwino sizili bwino mpaka mapezanso njira zina zopezeranso ndalama iyo sathana nayo bwanji sizili bwinobwino ndikuwuzeni kuti sizili bwinobwino chifukwa chokuti zimene ndinanena paja kunena zoti maufulu amene akubwera mu dziko lathu lino ni maufulu ena yake odabwitsa kwambiri console ikati chite chinthu china timapeza zoti pakubwera injection yo zoti asiyani kaye musachite zimenezo ikati itera asiyani kaye musachite zimenezo iniyo ndikufunseni kuti tatseka nyumba ya munthu tikatseka nyumba ija ena makadandaula ndithu kuti ife nyumba mwatsekeramo zinthu zina zofunikira kodi tikagona kuti iya ino mwene mumabwera pa Facebook nkumana zwe koma mzinda wa Lilongwe console ya mzinda wa Lilongwe yatseka mpaka na manyumba anthu atakagona kuti anthu azidompa ndimakumbukira nthawi ina pana ina madandalo kuti akatsekera munthu oti wachikulire kuti adasada kapereka cha ma city rates kumakhala madandalo osiyana we always want to find a reason of not giving of paying our city rates zimene sizili zabwino tidziyamba ndife eni yake sili mali oti zili bwino maine zili choncho mefeti kamene na budget yathu imakhala pa 15 billion 15 billion pa zinthu zimene feri menika tizitolera pa mwezi 15 billion yes 15 billion budget ya ife 8 billion or not pa mwezi 15 billion ndi 8 billion yochoka kuboma mundivesese koma ise sili makwanise feyo ya 15 billion uri ma operations athu angakwanira ngati anthu siti kupereka then how do we expect our council to perform? Ndi akakudandaulirani mamvera chisoni kukatsegulira
akatidandaulira ifeyo sikuti timakhala kuti ndife opanga punish anthu ayi. We are not there to punish, we are there to collect and to service people. Koma ndi nkhani ya lamulo limatiuza kunena kuti ife akabwera anthu aja udandaula kuti ife sitipanga panopa panakalibe timayeneka kuti atipatse commitment letter kuti atipereka ndalama ija liti kapena ingakhala aperekekonso even half down. And ife timaperekaso even maweva ngati ndikunena pano kuti ndiweva yonena kuti inuyo maujena anu onse ngati simunalipire lipirani panopa masiteretsi anu simukhalaso ndi ndalama ina yowonjezera apa mwamba imene niyo tingauchajeni kuti simudalipire tachotsera koma still more anthu samalipira. Njovuta kwambiri komatu lamulo ndi lamulo ndimene tikunena zoti anthu akuyeneka kumalipira chifukwa malamulo aja akabwera pamene adzatonenga toipa kuti ayi koma console kutseka manyumbawo koma console kutseka mashopu tiyeni tilipire. Koma kukakusumirani basi inu kubwerera mbuyo kuti ayi zativuta ngati console sitingalimbane nako court chonsecho malamulo anakupatsani mphamvu zoti anthu amene omwe atsekere ma properties awo muzitolera kangachepe kamene katha kuthandizira kusintha zinthu mu mzindawo. Tsono palamulo pomwepo ifeyo ngati console ngati wina watipitira ku court nkukanena kuti pali injunction ife sitinganena kuti poti lamulo latere timenekera tivere court lija kuti likuti chani injunction ija ikachotsedwa ife ndeti mabwera asono tsopano nazoti komano tikupitiriza palamulo lija likuti chonchi. Koma nthawi zambiri nkhani ikakhala kuti liku court ifeyo inu madziwa kuti court content amanena kuti inu simungachite mwambo mapanga chiganizo ambo kambirano ambo chita zina ndi zina pamene mlandu uli ku court ndekuti siri kulemekezaso lamulo. Modi milandu yochuluka ilipo yoti anthu adakuletsani kuti ayi musanditsekere property yanga chifukwa ndili kusathekera kolipira ma city rates imeneyo alipo chuluka magesi amenewo is just one of the cases komano tungonena kuti generally kuti pakakhala kuti mlandu ukakhala kuti uli ku court ife sitimenekera kuyikaponso mlomo ayi timadikira kaye kuti tione tiyenda bwanji chifukwa anthu aja akamanena kuti mlandu wanga nkhani yanga ili chonchi imakhala kuti akuyinena ma perception osiyanasiyana mavuto amene anali nawo kuti mwina sadathekerewo kufikira kwaniritsa kuti alipire ndalama ija ni chifukwa ninji chifukwa chake amakapezeka zoti no mwina apangalizovu kuti tilipire nazo kumabwalo oweruza milandu. Nkhani ya kugulitsa malo zikuoneka kuti muli malandlord ochuluka mu mzinda uno ena kuchokera ku council kuno nawonso akutero kuti akukhudzidwa ndi nkhani zogulitsa malo mwachisawawa. Sindikudziwa mukulekerera bwanji zimenezi ngati munthu amene mukuyang'anira mzinda uno. Malandlord amu Lilongwe munomo ndio atatu. Lilongwe City Council, Malawi Housing Corporation, Ministry of Lands. Ndi malo amene ndi ma authorities amene ameneka kupereka malo kugulitsa malo kupereka malo. Opesera pamenepo palibenso wina amene angakhalenso landlord. Koma sitinganeneretu chifukwa alipo ena ade amene amagulitsa malo mosayenerera zimene zili zolakwika ndipo sizimenekera kutero. Sizimenekera kutero chifukwa ndi console ya mzinda wa Lilongwe imene iweneka kugulitsa malo. Tamvapo kuti akuluakulu ena ochokera ku console imene ya Lilongwe amagulitsa malo amene kwamangidwa mashop mwachitsanzo ndi upatsani dera la Malangalanga mu mzinda umenewo. Kumalangalanga kwamangidwa mashop ochuluka kwambiri. Tumvesedwa kuti ngakhalenso ena achipani amakhudzidwa kumakathamangitsa anthu ena kumene amene amagulizana ndi ogwira ntchito kunoko ku council. Nkhani imene mukuidziwa kuti kumalangalanga kunamangidwa mashopu ndikuzidziwa ndipo kutinso kumalangalanga mashopu ena mwa iwo anagumulidwa ndikuzidziwa komanso kuti kumalangalanga komweko kuli injunction pa mashopu ena ndikuzidziwa ndi nkhani imene yoyo sindingakambe pano zija tinakamba kale zonena zoti zili pa malamulo. Komando ngati console ya mzinda wa Lilongwe ndifo khumudwa kwambiri. Ndino khumudwa koma sitingayankhule zambiri fika nkhani ku court. Ndino omangika nkukhumudwa koma akuti ambiri mwa iwo ndi anthu oti mwina ndobwera koma nzika zenizeni zakuno ku Malawi zimene zikumalephera kupeza mwayi wa malo. Ndi zimene munanena pompapa munanena kuti ena ndachipani mwanena kuti ena ndakhonsolo ya mzinda wa Lilongwe panonso mukutisa enaso ndo obwera. Zonsezo ndi ma speculations. We really do not have munthu weniweni kuti we have pinned kuti ndi uyu chifukwa chokuti zakhangati kuti atimanga manja kuti tilowererepo kwambiri. Koma uko kumene kunalibe injunction inu mukudziwa tinagumula ndiponso munayikaso mu news kuti kwagumulidwa.
koma suti akeka injection imakhoti nkhani yathera pomwepo nafe tili ndi directorate yathu yaligo imene imakhala kuyenda ndi kumayang'anitsitsa kuti tionetsetse kuti chilungamo kuti chilipati kodi tikhoza kuthandizika motani. Mbali zimene mwachula zija Ministry of Lands mwachulanso Malawi Housing Corporation. Yes. Mugwira ntchito motani ngati council? Timagwira nawo ntchito bwino kwambiri. Mukulumikizana bwino pankhani ngati zizo zikumatheka bwino. Pankhani ngati zimene zizi zimatheka bwino chifukwa choyambirira malo aja akatengedwa chifukwa pena anthu amatha kungonena kuti malo awa ndi asite pamene mwina malo aja ndi housing. Enforcement yoti no munthu wamanga posayenerera imabwerabe kuno ku council ya mzinda wa Lilongwe. Ngakhale mwina pena imatokha kuti malo aja si athu landlord wake sife. Koma chifukwa choti malo aja ali mu mzinda uno ife ndi amene timapanga control ma developments amene amachitika pamalo paja. To what extent have you been affected? Ndima issues ngati amenewa ngati ma operations anu sopano ngati council? No, ma operations athu ngati council ndizija zimapeza zoti enforcement kuti ibwere no kuti mwina kuti tikagumule malo aja zimatitengera nthawi chifukwa cha ndalama zimene tikunena zija kuti tikapange haya mwina equipment kandi MDF kapena kuti chani kuti atithandizire kugumula zimatitengera nthawi kwambiri komanso ndi ndalama. And we feel we have been affected kuti mukayenda mu mzinda wanu muno mwina mmatha kuona ma buildings ena yake kuti ino sakukusangalatsani. Ndikumadaba kuti kodi council ya mzinda wa Lilongwe idavomereza bwanji ngati chichi kuti chikakhale pamalo pamene zimapita kwa inu ngati council. Zimapita kwa ife ngati council. Pamene anthu amapatsidwa mwayo nena kuti ngati mukufuna kumanga china chicho semene niyo mukufuna kumanga tabweretsani mapulani anuwo kuno ku council tiwapange approve tiwaone tipange approve tione kuti ino ndi mapulani oyenerera kukhala muno munzi chifukwa ndi master plan tinayo kuti mzinda wathu timafuna kuti udzioneka motere. Tikamakamba za clean and green cities just kungokamba iya ndizenizeni ndithu zimene ife papepa zili motero papepa overground simene zikuonekera background zikupeza kuti zikusokonekera chifukwa cha chani chifukwa choti responsibility anthu palibe ndi anthu amene akumangawo mwati mapulani awo sakumabweretsa kuno for approvals. Mapulani amayenekera dzibwera kuno for approval. Awa akumangawo sakumabweretsa kuno ku council. Amabweretsa ndithu koma mwina ngokamangaso zosiyana. Ndi zimene mogwirizanazo? Ndi zimene tagwirizana. Koma tikapeza choncho ndi jarima pito timanikaye apatu pasiyana ndi mene munanena tagumula nikaye. Komanso tikamanena zinthu zina pali ma buildings ena amene ali ngati mo down amene mwina anthu amakamba kwambiri kuti ma buildings awawa sakuyenekera kukhala muno town. Ambiri anamangidwa kale kwambiri kale mwina inu ndine tisanabadwe pamene ma buildings amene aja amangidwa ndipo nthawi imene amene ankamanga maoneka kuti ma buildings oyenerera kukhala mu mzinda wa Lilongwe koma kukadali pano pa ma buildings amene ajawo anapanga phase out sakuyenekera kukhala so mu mzinda wa Lilongwe ndija tinabwera ndi register campaign. Ina transfer banjira manager imene ijai chimene pena sipa mavetsetsa kamponena kuti sionse amene amaneno tagumulidwe ena amene kuti angopenta ena amene kuti agumulidwe ndithu ena amenekera kuti akonze mwina ndi mwina ndikuze nkoni inu kuti pali building ina tikamalowa mu panzikiri paja kumapita ngati ku depot ilipo building ine inagumulidwa imene akumanga anotsopano ya nyuwani chifukwa anthu amangoona zinthu zimene zili zolakwika koma zabwino zosaziona zoti building imene inagumulidwa chifukwa cha Red Star campaign yomwe sanganene zoti ma building ena amene muona town akupenda chifukwa cha Red Star yomwe sanganene ndi anthu aja napatsamwa yonero tabwetsani mapulani anuwo amene mufuna kumanga so chifukwa kumanga alo building si ndalama zochepa ndi ndalama zambiri pamakhaso zinthu zina zofunikira imene ija ndipanda setting the pace kuti no zinthu zija ziyambe kutani kodi kuyenda sizingasinthe lero ndi lero ayi komano tanoti zimenezo zilipo zimene zikutani kodi zikuyenda ndipo anthu akubweretsabe tikufuna tipente ma building athu koma ina anakuchallenge ani Beniso anapitanso ku court kukatenga injunction chiletso kuti ayi ife sitingakwanitse pakali pano mwina mutipatseka nthawi ndizoona ina ananenadi kuti sitingakwanitse pakadali pano chifukwa chokuti mapulani athu sanali kuti timangeso ma building ena pakadali pano komano at the end of the day ndikuvomereza ndithu adavomereza kuti tichita komano tatipatsani chani nthawi mwadzidzimutsa ndiye kuti mwanjira ina tawadzidzimutsa ine muvomerezanso ngati khonso kuti ayi zoona titakudzidzimutsa ife tikuvomereza chifukwa chonena kuti sitinayembekezere noti lero tikakagumula mawa akamanga ina sitinayembekezere choncho koma timayembekezera kuti avomereze kuti ichi sichikuyenikiradi kukhalapo ndiponso ayambe kupanga mapulani onena kuti ichichi chimangidwe china timafuna kuti achite choncho koma osati lero tikalemba Red Star mawa akagumule ayi tisanachoke pamenepa taonanso kuti anthu ambiri akumanga madambo ma river banks
malo amene madutsa madzi zachilengedwe zimatetezeka pana kungomanga chisawawa ndikupa zoti nanunso muli involved mukumapatsa mdalitso anthu amene kuti ayi tapita mukamanga it's okay mukumatero mdalitso sacho suchokera kwa ife anthu amene mdalitso sumachokera kuno ifeyo chimene tikudziwa nchonena kuti mbali mwa mitsinje monse tili namo zochita tili ndi Lilongwe ecological corridor project imene ikunena kuti mbali mwa mitsinje tifuna tikonzemo ndi malo abwino oti anthu atamati adziwirapo ndikukakhala pansi kapena ndi kafamily kawo kamene ndikumayendamo nkumaona timaluwa tabwino kamphepo kayaziyazi zikhoza kukhala bwino ndipo mzinda wathu ukhoza kukhala bwino inu mukhoza nditsimikiza kunena kuti kale lija mwina musite muno simakhala mafloods ngati mene munachitikira zaka ziwiri zitatu zapita basi zonse ziti zikuchitika chifukwa kuti anthu apanga block modutsa madzi apanga ma diversion madzi aja wapanga divert asadutse mwene chifukwa choti wafuna amangemo koma enforcement imayenda mene muja ndebati mdalitso suchokera ku office uchokera kuti amene ndiri mwafusa amene amanga kuti mdalitso imene muichokera kuti fika ife tikawapeza timawauza kuti apa ndi kuti kugumula chifukwa apa simboyenera kumanga koma mukaona zikumangidwa zimenezi simukayankhula bwa timawayankhula koma kumangabe timawayankhula and enforcement iso imabwera pamene tanena paja kuti pamene ifeyo tafikira kuti tikhoza kukwanitsa kugumula timapita kwagumula timapita ndithu koma chodandausa nchakuti zimene zikupitirirabe pakali pano nde anthu kumadapo kuti kodi awo malamulo sakuapeza koma yenawa zikukhala bwanji mumakondera mwina mulandipatsano chitsanzo tsopano kuti pamene ndikunena apa kuti athoza pakuti chifukwa malo ambiri amene ine ndikuwadziwa kuti ali mbali mwa mtsinje amene adapatsidwa ndithu makalata kuti inu yosiyani ena ndithu mpaka nadasamusidwapo sotichokani koma pakadali panopa amene anganene kuti ndatsalira ineyo koma ndili mbali mwa mtsinje koma sanda ndipatse kalata lina lililonse mwina pamene ine sindiupadziwa koma ndikuti tikawafikiranso paja mwali simungapezeke paliponse koma muli ndi anyamata anu amene amakuthandizani kugwira ntchito mwina mutati mwatero muthamange ndi anyamata mumva kapena muonanso zimene zikuchitika koma nzoti zikuchitika tikukamba pano no, we cannot just deny everything. Mwina zikhoza kuti zichitika koma ngati zichitika ndoti anyamata athu atidziwitse inunso tidziwitseni ngati nzikaso wa Lilongwe ifeso tibwere kukuzani kuti ayi wina aliyense this office is open tufuna tikoze zinthu zilimodzi mwanena nokha nthawi ndiyochepa concentration iso ikumakhala ku zinthu zina zosiyana tiyeni tonse tigwire ntchito limodzi pa ma directors zosiyana mukaona chinthu ngati mene anthu ena akumachitira pakadali pano ole ine information ndimalandira kuchokera kwa anthu osiyana eno tiso mwina sindiwadziwa eno tinambala ngowapatsaso ena madam apati pali zoterepa ndeti mathamanga ngopita ndipo ndimasangalala kwambiri chifukwa ndimadziwa zoto ntchito sindiigwira ndekha alipo amene tikuyendera limodzi chabwino nkhani ina ndiyokhuzana ndi timati ma bus terminals ndi nkhani imene itangoyamba kutchuka zaka zapitazo nangati ayi ku Lilongwe kusintha maonekedwe mayendedwenso akhalanso ndithu amakono munalamula ndithu amene amayendesa mabasi akuluakulu kumapita kumayiko akunja kuti asamukire chaku bypass ku Grand Business Park nkhani imene inautsanso mpungopungo kwambiri pakatipo sindikudziwa kufika pano muli nayo pati nkhani imenezi ma bus owners anauzidwa kuti temporarily they have to move kupita ku Grand Business Park for a reason pakadali panopo ukatofuna unyamuka kupita kunja anthu umathoka kwerera ena akakwerera kandi stage yakuti ena kwakuti chimene tikufuna nchonena kuti pakhale malo amodzi onyamukira ndi kufikira onyamuka kupita kunja zimene zija zimathandizira ngati kuti ntawuni mumuone kuti pakala amene amachitikayi ngati tikufuna kuti tibwese tipange soti ma issues are congestion in town ndekuti we have to make sure kuti we have one point terminal yoti yonyamukira ndikubwera kuchoka kunja zimenezo zimene timachita ngati council ya mzinda wa Lilongwe ndipo amene timanena zoti temporary malongo oyembekezera chabe eni adali ati malo oyembekezera chabe eni ndi amene ifeyo tikufunika kuti timange tsopano international bus terminal befitting the city ya Lilongwe okay china chilichonse chikakhale chili pati pamene poti kamati terminal ndi terminal komano sitinganene kuti popeza kuti chimene chonse chinabwere ndi pano pa munthu alesa adzingopanga zimene akufuna ayi nkonekena zotabwera ndonse pamodzi malo amene apezeka pakadali pano ndi ati ndi amenewo kwa malo temporary mudawakonzera anthu chifukwa
kunali madandaulo ambirimbiri mwachitsanzo ena akutero kuti akuwuzidwa kuti adzilipira 900,000 pa mwezi ngati ya rent pamalo ndi imene akupangira business sizikugwirizana yayo. Zambiri zimene nkhani ya matoilet mafacilities oti anthu adzigwiritsa ntchito yakhalanso kuti mu social media maona zimenezo. Nkhani imene anthu timayimva imasiyana ndi nkhani imene munthu umati ukapita background umakaona. Anthu amasankha kujambula chimene iwowo chawasangalatsa kuti chipanga news than kupanga chimene chili choyenerera chenicheni. Ndinapita ine ku Grand Business Park ntangolewa kumene chifukwa nanenso zinandikhudza nditaona ti mavideo tina zinakupereka zinandikhudza kwambiri kuti mzinda wake omwe uno ndaona wina atangojambula pafumbi pena pake ngudzanena kuti mabasi atadzima apa. Nditaona wina ataona kachikwangwani kena kakeosodzika bwinobwino ndati zikukhala bwanji tatiyeni ndipite tikaona kodi chikuchitika ndi chani. Napita umene kuchoti ndikamvetsetse endi ndimafuna ndingopempha kosamala anzanga kuti tikaona kuti china chake sichili bwino tizitenga nthawi kupita kukamvetsetsa kuti chili bwanji malo mongomvetsera kwa munthu wina amene wangonena chinthu chija mmene wachifunira iye kuti chikhalire kapena chimvekere. Napita umene kucha nkhani ya matoilet tinawuzitsitsa kuti pano padzibwera anthu ambiri matoilet wonjezerani ndipo adatiuza nawuza kuti pano sipabwera mabasi mpaka na matoilet atani kuti aonjezedwe. And matoilet ajanagwiridwa ntchito. Izi munakanena mutapitako? Nditapitako. Koma zimene munakanena matoilet amene ndinakawapeza ndinapeza matoilet inde analiko. Matoilet analiko. And waiting room inaliponso yoti anthu akamadikirira mabasi muli ka TV kake mmene anthu akamadikirira basi ija panali ndi waiting room. Izi amajambula anthuzi si zimene ndakazipeza kumene. Ndinakaona zosiyana chifukwa choti chimene ndinakaona kuti anthu aja nawuza kuti mabasi sinanga ndi nthawi ya mvula imene kubwerayi uku nkumatope. Chifukwa chachani anthu akukhala kumatope choncho. Ufumbi kuja amajambula anthu kuja ndipo anatiuza kuti mabasi adzima apa poti pakavadi bwinobwino pali slab ngati taa basi idzima apa mwakonafusa mwakonzekera bwanji kuti mabasi atatabwera onse kuno adzakhala potani ndipo adatonetsa malo okwanira ndipo adanena kuti ndipo mabasi wakabwera kuti achuluka tidzakonzanso malo mbali yauko kuti mabasi watani kodi ayimeko. Ndinafusa nena kuti awawa zili bwino to kusiyanaso ndi mwina mabasi ajota adzingoyima pena paliponse pamene angayime. Nawuzanso kuti madzi akhale opezekeratu anthu adziti akabwera akafuna kumwa madzi asamagule madzi amabotolo yayi adzikhalapo madzi otapatapo adzitha kumwa. Matoilet adzikhala ali function every time chifukwa ndoti kudzikhala anthu ambirimbiri koma chimene tikupanga sort out mumvetsetse kunena zoti tikufuna kuti pakhale malo amodzi onyamukira ndi opitira amene ampano pa temporary ndi kumene kujawo. Okay, so mukuvomereza kuti kwambirako zinthu sizidali bwino kwa mutapitako panopo zinthu zidasintha. Ndifuna nene kuti ndikoyambirira nditaona zimene tidaona pa social media sizidandikondweretse. Okay. Chifukwa yoti nanenso ndimaganiza kuti mmene zinthu zikayendere pa ground ndi mmene zilili pa social media pacha. Koma chimene chodabwitsa kuti zimene ndimakaona zimasiyanira napo. Ngakhale pamene ndafotokoza pa za matoilet kuti nawo zotikonzani. Koma zina ndi zina zimene zinali kumeneko zinali zosiyana. Information imene mabwera pa social media imasiyana. Ndiye pano zili pali chifukwa ngatali kumwina ndochepa ma international buses. Pano tili pa point yopanga enforce aliyese apite kumene kucha. Chifukwa munthu zimene zokhazo nazo munthu sangamangopanga chimene iye akufuna. Kuli malamulo kuja kuno. Kalipo kamene mukufuna muzitolerako kumene koko kuposera mmene anthu amachitira pakali pano kuti akumatenga makastobala madera amene wakufuna osati amene inu ngati akhanso munakhazikitsa. We want order. Yeah, kupatula order komabe revenue wise. What makes you think kuti ifeyo tikungofuna kutolera ndalama than kubweretsa service yabwino? Mubweretsa service bwanji ngati mulibe kuthekera kumanga zinthu zozoti zikuoneka. Nkoneka kuti temporarily people should go there. And kuti mabasi aja tikhale ndi point imodzi yonyamukira ndi yopita amene anzatenda makhalirapo. What's in it for you ngati City Council tikunena kuti mukamayenda congestion, one of is in congestion tikunena kuti tizikhala ndi malo ngati amene ajawo. Inu mukamapita kwakwera basi nonse timakhala tikulowera kosiyana-siyana. Misewu mwathu muno titathindikizana ndithu mwenewo kumapita kosiyana-siyana. Ife tikuti tikhale ndi malo amodzi onena kuti mukamafuna kunyamuka kupita kunja alesa azichodza zoti ndikamafuna kupita kumene ndikuti ndikunyamuka kupita kunja kumene ndikakakwerere ndiwo. Ndi zimene tikufuna mmene zinthu zimachitikiraso maiko ena onse. Okay. And City Council should know kuti pali zinthu zina zake zimene timachita we don't make profit.
We do not make profits. We are there for service. If we are a profit-making organization and we are working on kuti tizingopanga ma-profit okha, then we wouldn't have been here. It's more of service. Yes. Madandaula kali kuti simukutolera kokwanira kuti mutha kupereka ma service amene anthu akuafuna mu mzinda uno chifukwa ambiri mwa iwo sakukwaniritsa zimene inu mumafuna. Yes. Pakeni manga naso kuti mwati mwakhazikitsa njira zina zotolera msongo. Zona. If I decide kutolera mmene timayenekera kutolera, komano that doesn't mean kuti we should just punish people. Chifukwa chokuti no sitikutolera moyenerera. Punishing them kuti tizingoti pena pali pose titelera tipena pali timayamba tazunikira kaye kukhala pasi koneke komakhala komiti kuno ku council zinthu oyendetsa zinthu zosiyana timakambirana muone ingakhale soujene ma penalties amene timapereka timakambirana kaye kuti penalty munthu akakhala itali zinyalala tipange bwanji munthu akatwachita chonchi tipange bwanji munthu akatere tipanga motani komano zonsezo zili apo chimene chimafunika ndi chani ndalama chifukwa ndanena pano 15 billion zotolera zathu zokha zoti ife tigwiritse ntchito 8 billion government transfer budget yathu ndeno tikwanitsa bwanji ngati sikukwanitsa kutolera ndipo out of the 40,000 properties we are only collecting from 2,000 less than 30%. Mwakhazikitsa njira ino yotolera msongo pogwiritsa ntchito system ya makono kwa anthu amene akupanga park magalimoto awo mu mzinda umene madera osiyanasiyana ena kuti mumatoleranso ngakhale malo a private ofisi anu ngati akhanso mwachitsanzo mabanki mashopu anthu anayika macar park osiyanasiyana koma you still going there kukapanga collect misonkho ngati ya mtundu umenewo zikukhala bwanji pamenepo? Ifeyo sitimatolera ndrama pa private property. Sitimatolera ndrama pa private property ayi. And mukamanena za mabanki pali mabanki ena amene inuyo mumati mumaona ngati kuti tikutolerapo. Koma ife sitimatolerapo ndrama ayi. Kwa mabanki amene mukuwane nawo ndipatse an example ya National Bank. Sali ndika mpanda kena kakang'one ngati mujasiriro ngati console kukatolera timatolera paja parking yapanja icha manager is a public parking koma it's their car park. No, that's public parking. The car park is inside, that's why we don't get money from them. Yakunja kwayi ndiano ya console chimodzi mweso mashopu ena amene anayika kuti ayi ndi car park koma ili kunja it's a public car park. Okay. Yes. Nde imene ikuyenda bwanji ntchito imene chifukwa zikuonetsa kuti nakumvani pakatipa kuti ayi mukwanitsanso kutolera ndithu kanga chepe ikuyenda bwa. I think one of the areas imene tikuchitako bwino ndi imene ya makabake chifukwa chokuti ndondomeko yake mabizozoti anthu I think isafuna kuchititsidwa manyazi kuti sakulipa machititsa manyazi mwina kumakhala ngati kuchititsidwa manyazi chifukwa chokuti tikakuyimitsani amayika ti ma road block amayima nthawi zina kumatolera ndamakuyimitsa kuti ayi ife ndifasite inu galimoto yanu ikuoneka kuti lindi ngongole mwakuti motero kuti apapa sitikulolani kaye mutirani kodi mutilipire ndiye makhoti wendramo makhoti linayo mata nanga ine ndichedwe kuntchito ndichedwe zimene ndikupanga eni ndrama yanuyi maona chifukwa kuti ndi njira imodzi imene timakhala ngati munthu uja timatha kumanizana naye mwachangu kapena ina pamene takumana naye munthu uja safuna kuti asipange spend nthawi yambiri koposera kungopereka and amount yake suri makhoti ndi amount yambiri ndi chifukwa chake anthu aja amatani amapereka ndi njira imodzi ya revenue stream yathu imene ikuchita kubwino. Zikuyenda and moti pa mwezi roughly zimafika bwa maybe 90 million. 90 million. Maybe 90 million in the last 2-3 months. I think we've done some 90 million. Okay. So just to clear my concerns anthu kuti mukumatolera koma lowo ndi anu ngati a console. The console. Munthu amene amanga private car park imakhala kobisika. Malo bisika zimene ngati mwachitsanzo mapeka chitsanzo cha National Bank kuti ali ndi car park imene kumpanda koma no kutsogolo kwa National Bank kungopanga pake kumeneko ndi public pameneko ndi kuti abwera nyamataja kujambula yalowa mu system imene munakaphunzira kuti kodi njira imene iyi remember tinafufuzapo Kenya imagwira ntchito ku Tanzania so imagwira ntchito
And I think it's effective. As I've said, it's effective. Panopa kuti anthu zikumatheka anthu akumalipira kutani. And zina khoti ma revenue streams osamaenda ngati mene akuyendera ya car parking ndikuzeni even pamalo opakirapo bwezi pali malo okongola kwambiri. Service yathu bwezi ili apa mwamba so kwambiri. Now, do you have specific mwina areas amene mwapanga earmark kuti mfuna mukhazikitse ma car park? Ndikudziwa alipo malo ena ake mu Lilongwe koma akhalitsabe mwinaso ndiosatakasuka. Mukutolera ndalama koma ndalamazo zikupita kuti? Ndalama siri kutolera zo 1 year. System ya car park. Okay, system ya car park. You were supposed to invest. Yes, okay. So system ya car park, one of the things is good, we also have to make sure good system is a safari just because other revenue streams are not performing. Could you see kutolera ndalama through my revenue streams and now. Opposite crossroads, there's a car park ya city. Imene na mido banga build, of course now sina banga ifika yote cha design imene naliboyo there was ma challenges ya design ya car park imene lipa mini patch. Okay. That's one of the car parks imene tufuna libanga at least magali morakozo maima so balibo akoza kumaima pamene bobo koma china chimene chimachitika nchoni nazoti tikhoza tolera bwino ukuko koma no ndalama zonse tikazitenga zama collections zama revenue zonse zija timaka use for operations ndema operations ajama bizoti they are affected chifukwa ndalama kulibe nde we cannot say chifukwa ndalama izizi za car park then we cannot use ndalama zonse zijaze pool kuti ndalama zijazabwera then we use for operations ya console. Mote anthu akupanga cooperate makamaka amene ndi galimoto zawozo. Yes komanso galimoto zalowa zochiruka magamba kuti space ngati zimenezi mwina are you considering kuzipanga expand kuti? Yes, we are considering kuzipanga expand komanso we are considering kuti zikhala zamakono zabwino kumakabe isa galimoto ija muzone siso zoti ayi malo ndapakira wadi ndoti wina wake is managing malowa. Koma kuti service yobe ikukhala be ya low standard adakakonda kuti kanga chepa ine mukutolerako mwina mupangeso ma service oti akupanga appeal kwa anthu. Now the service is effective. We can only give back. We are giving back in terms of the same service that we are collecting from. That is car parking. Nimeenda nena kuti tukumanga car parking opposite crossroads. Budget. Koma so car parking amene alipo pano pawo. Maona kuti suti that standard imene niyo mungakonde. Tuwakonze kuti apangire kena kuti zamba no kuona no ina silinganene kuti rendero zonse zichitika. Sizingatheka. Nkhani ya security kapena chitetezo taonako mizinda ina ayika ma CCTV mzinda uno report la polisi laposachedwa apo likuonetsa kuti chitetezo mwina ncholowa pansi komanso mmene mugwirira ntchito ndi akabaza aja njinga za moto zikuoneka kuti enforcement ya malamulo anu ndi ophwekerako chifukwa mabwera nthawi inake ndi force kenako pezeka kuti mwapita anthu akutero kuti mwina njinga zimenezi zitu ndi za anthu amene eni ake ndi amayina kubomako chifukwa mwina mumalephera kugwiritsa ntchito malamulo anu. Okay, ndiyankhe motero. Choyambirira security ndiyofunikira kwambiri mu mzinda wa Lilongwe uno chifukwa chokuti titati capital ngomana zoti security sili bwino nkosi anthu sangakondo takhalemo timasunga anthu osiyana timasunga ma embassy osiyana ingweni kuti security ikhale top notch. Ikungoyenera. Yes, ikungoyenera. Now I'm continuing to say. Ikungoyenera, and we are in talks with some partners. And I even mentioned it, I think, in my last interview. We would want to have CCTV cameras in specific areas. Okay? Why in specific areas? Bano basiringa kwanitse vina bali bosi. Komano in specific areas. Emineta ifeta lemba ngati ma proposals that would charity ni aba bandi aba. Edi ikamabwera kwina ko then iso zayikiso kwinaso ndi kwinaso. Despite ma CCTV tinakamba koso za ma street lights. Anthu akamaenda usiku pakali pali powala. At least pamakhabe ngati chitetezo chilipo chifukwa munthu umathaenda mowala bwinobwino and anthu ula kupanga ataka amatani kodi amakanika. So zinthu zonsezo zimene ife tikuziona kuonesa zoti pakhale chani kodi that security. Komanso ma patrols amene amachitika usiku
ndi apolisi athu aja amene timayuza ngati kuti city police kapena kuti metro police amene anapanga seconded from urgent police service to city council amene aja amayenda somapanga patrols koma we are enhancing the security komene zinthu zilili pakali pano you are concerned as well. Wouldn't say it's a lapse kapena wouldn't say kuti ndikuti zaibiratu sitingane kuti zaibiratu koma muli mpoyambira koma tili ndipo yambira komanso tikuchita tufuna tichite bwino nkhani yakabaza olongozi zimene zikuchitika kwambiri mu mzinda wa Lilongwe pita mzipatala zikuluzikulu pezeka kuti anthu ambiri amene akuvulala ndochokera pa njinga za moto. Ineyo ndikhozonena kuti ndizoona kwambiri ndipo nzomvetsa chisoni chifukwa recently napita nawo ku trip ina ku Rwanda amene anatenga a state vice president kumene koko ndinadabwa kuona kuti wina aliyense wakabaza wavala helmet wakabaza aliyense wakabaza ndipo ngati watengaso customer wavala chani kodi helmet and pali malo ena amene akabaza usatati konse safikako mwandimvetsetsa and muna deputy mayor nthawi pompano I think is 3 weeks ago mutasankhidwa pa 25 June nditasankhidwa okay pompano nditapita amene amakalumbiritsa president aku Rwanda chabwino nde ndimadabwa ndipo ndidali ndichidwi ndikumafunsa so ena zimakhala bwanja ali kunokoti wakabaza wina aliyense helmet is a must is a must for their own safety and protection wakabaza wina samangoenda chisawawayi ingakhale sokumapanga observe ma traffic lights. You see here people don't observe traffic lights alipo ndino wakabaza kuyenda not kungoenda pakati just because ndino wakabaza. They have their own ways otazirana zipangira then madzifusa kuno mavura nchani ndipo takabwera kuno ndakhala pasi kufusa akabaza wina kuti chimavura nchani kuti mudzivala helmet ngutengaso helmet ina ngumpatsa koso uyu customer amene mwantenga akuti aya maneno kuti helmet imanunka. Okay. Serious. Sapana chimachitika nchani umatenga thumba la mbatatesi customer ankukwera pamwamba pa thumba la mbatatesi lija munthu nkumayenda misewu yake omwe wakamu akupita ma location akupita atakwera pamwamba zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuti people don't consider their lives just because of money. And mukuona zimene zizochitika koma there's nothing you do now I think if you had seen a secure that there are talks kunena zoti no even akabaza we need to have specific areas where they are not supposed to go, for example in city center mokambirana nawo mwabwino kuti akhozokwera winako koma tate ndike ma boundaries amu city center people cannot come here ndi njinga zichi chifukwa there are so many operations that are happening kunoko ndi zimene fetu kutano kuti tikufuna mwabwino koma you see kunena kuti tikamba kutero antena mayambo kuyankhula apa ena kuyankhula apa tenti zifunire zabwino. This is happening in other countries and they have managed kuti tichepesa ngozi zapasewu makamaka za njinga zimene ive nachipatala athu amadandaula kuti mungopita kwa mzi Central Hospital tsi tsopano awo ndanyamata chabe amene amabweretsa target pa tsiku koma mabwana awo ndi amene akumveka kuti mwina ndakuluakulu anthu amayina awo malo enforcers anu ndo nkovuta kuti malamulo anagwire ntchito kwa iwo izozo zaini akabaza kuti mwini wake weniweni ndi ndani ndinama ndikapanga umapanga deal pamene ndinganene nchonena kuti ineyo ngati mayor what I would suggest is kuti no there has to be registrations for makabaza wao and these registrations don't have to be only ku road traffic. There has to be a way yonena kuti no our kabaza we have to identify them by their numbers. If we should regulate them because by then if endo tidzauza kuti koenda kwano ndi uku number 1. Number 2 iwa ajaso azitano kukhala ndi mena makhala association yawo ndi road traffic they should be able to train them kuti they should be offered a training chifukwa kwambiri akabaza pano mwana akangoti wasochochita pakhoma amangoti nyamula njinga yawo jeni ya moto dzikaendetsa kusewu they don't know kuti no malamulo apasewu amayenda bwanji choncho ngozi zijazikutani kodi zochuluka koma if this system can be there yoti ifete apase manambala akhale ndi regulated bwino then all traffic azibwera ndikwatani kodi kuwaphunzitsa kwatenga kuti ayenda amene timapangira munjeti kafuna kutenga driving license tayendetsana apa nkopita apo tayendetsana kupita apo ndadziona kuti awawa athokwanitsadi kuyendetsa njingayo koma amene zilili pano olo munthu akamakakwera njingayo ndipo safusa kosolo pang'ono kuti kodi muli nayo license ya njinga umangodabwa amene munthu uja kuyendetsera mwalo wakuchita mwina nkhani amayendedwe pansewo
mwina ma mode of transport ndamene akupangitsa kuti ayi tizisankha njinga za moto ngati njinga za moto nchofunikira kumbali mayendedwe kumayenera kuti ine umwikirepo mtima mwafotokoza kuti mwakaphunzira kwina iko pazoti mupanga implement zimenezi. Ndizoona ndiso zinaso chimene ndimakamba ndi ena ndimauza kuti ndikuganiza kuti anthu ambiri amapanga opt kukwera njinga za moto chifukwa amafuna ayende msangamsanga kupita kumene akufuna kupitako. Sinanga amadziwa kuti njinga ya moto pakakhala pali queue apa amangodutsa mbali ngomapita. Ndoti ukakhala kuti ali pagalimoto aweneke opanga chani kodi follow. Nde ndimanena kuti ndi misewu imene a president athu Dr. Lazarus Makathi chakwera kuti pangira mu city munomo. It will not be necessary munthu umene zo ndikuthawa queue chifukwa chokuti ndikukwera njinga chifukwa ndikuthawa queue. Misewu ilipena paliponse ndoti at least traffic sipazikhala much traffic here. Anthu magalimoto aziyenda. Nde ndi chimodzimodzi kuwera galimoto kuwera chaniso kuwera minibus. Ndikafika kumene ino mukupita. Tupita malechereche mwina nkukhala ndi uthenga ndikudziwa kuti kupatula kukhala mfumu ya mzinda wa Lilongwe ndinu kansala inde koma kupita 2025 tamvetsedwanso kuti mufuna muimire ngati MP. Ndizoona. Zitheka mchaka chimenechi. Zitheka. Chabwino. Mwina ena amene akupanga aspire kuti ayi Mayor Esther Sagawa madipanga mwina motivate mwachokera kutali koma here you are mumapanga balance bwanji maroles anu ndinu munthu amayi kunyumba muli ndi udindo kuno komanso ndinu kansala pakali pano kwa amene akutionera pano pa Zodiac. Ndizoona ndiunena zole mwina alipo ena yake mwina akamandoona amaona kuti ine ndimafuna nditakhalako ngati Mayor Esther Sagawa. Ineso inaliponso nthawi imene ndimayanga naso kuti ndimafuna nditakhala ngati yawo. Mnali ndi ma role models. Ndinali ndi ma role models. Maybe you still have them pan. I still have them. For the higher you go, you also want to kuti wina wake azikupanga inspire mene zinthu zake amatani kodi amachitira. And munthu the Bible says kuti you are not limited. You are not limited. Where there are no limits for you, set for you. As far as you can see, you can achieve. As far as you can see, you can achieve. Zimayamba ndi chiganizo chokha chokuti ndimafuna nditakhalapo. Ndikena ku even kachitidwe ka zinthu kako kamakhala kuti kakupanga align ndi zimene umatani umafuna. And ndimauza anthu nina zoti ukamayankhula chinthu umayankhula chokha chimene iwe umakhala uchiganiza. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Chimene umachifuna chijoma chiyankhula kena koma bezoti you are attracting like minds. When you attract like minds kena kono mazuzu you are talking the same language. Kuti inini mafuna ntapanga chakuti and then you move kumaona kuti zinthu zikutani kuti zikuyenda. And umakapezeka so malo yenelera chifukwa choti chimene chija chimakupanga drive kuti no iwo zipezeka malo amene yenelera kuti ukapanga achieve chinthu chako chija. So I look at people that want to align with me. I know kuti no sikuti ndafika poti no kumanda zoti I'm there ochanchana koma no ndika level kamene tili nakoka. If there are people that say so I would want to be like her, I am ready to work with them. I'm ready to work with them. And one of the things that I say is good, most of the youth, my fellow youth, have to be proud. Good, one of us is representing. And in when you ndisachititse manyazi chifukwa ndikachititsa manyazi mwina ulendo ona muzano zola nyamata pajama mafuna ari kuti tizopasana maudindo koma simagwira ntchito. Koma ulendo ono ufuna zoti this should set a pace for the youth in Malawi. Okay. Ndemwe kamba zambiri your priority areas mwina one or two pamene tikumalisa program atu. My priority for this city is a clean and green city. Okay. That is why we've launched the Clean and Green City Region Challenge. So tijambule zithunzi tikutumizireni want to name and shame. Name and shame. Mukampeza wina wangotenga chinyala wangoponya paliponse amene muze nomuchitira njezi. And then amanena so tsopano amene wasakatinenera polisi ala ndi jambulo opanda konse. Kodi wakuba makaba ungamafunse kodi ino mene mukubamo ndikujambuleni kapena ndikusiyeni. Chabwe. Wakubasunga mufunse. Nkhani yokodzera paliponse. Ndizokhazo name and shame. So makhala mukangani amuli David and how you say pano you are like no. Be done. Pajanina kunena zori sometimes pali ma position ine mene you are driving. Drive and conductor ruba jamasiya. Chabwe. Yeah, so when you when are optimistic zimene ziziteka. Yes. Tathokoza kuti mnali nafe program athu ya lero. Ayiziko mukwambiri. Tathokoza.
aponso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Zodiac Exclusive. Lero timacheza ndi Esther Sagawa, yowa ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Ndi Franklin Mtambalika.